соба күтенде, сені көргенде, ғажап өмір сыйлайын деп ем. Соба күтенде, алыш көргенде, өзгелердей болмаймыз деп ем. Жаным-ау енді бұлай, сендің сөзіңе оп-оңай, жаулап алдың жанды Жаным-ау енді бұл қалай, сендің сөзіңе оп-оңай, сөзіңде тұратын жігітен бұл қалай. Анда барам дегенің қайда, мұнда барам дегенің қайда, Париж, Лондон дегенің қайда, қайда деген. Түсірдің ауысындай жайға, жүрсін жаным сенікі жайма, берген сердің әлде жайғаны сөзбеген. Жігітің бұл қалай